Né mara. Nyén, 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 buka tadi. Nah, né luluh né, ada né lakar. Apa adané lakar ayah ragaman. Aji. Iya. Ih, saja né. Nah, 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 nah. Ah, kéngkén patut né patingkah saya lakar pesu. Laut nah, pang nyak tatak saja. Ya, Ratu, yang kal ngayah jani. Nah, ngayah, mana ngayah? Jani kali terakhir, kéngkén, Ji. Nah, datang, datang. Bos nyago, nyama prayo, semeton akan ngantos, anak buka lu. Nah, nén malu. Adi nén malu dia. Ratu Nukaya nu kaya. Wah, Ratu Nukaya. Jani liu ida dané nonton. Iya, Ratu, ada nasi kali gua gede. Liu. Liu, liu ramé. Jani men beliau lagi nonton, makelo cang igal. Nyak, cang tadi mau jam 6 tadi, bangsa. Eh, jam 12 peteng. Aduh. Nah. Kalau nyén dia bani mapamit, sekolah tiang suud ngigal. Ah. Ada pang sing ngidang entut, makelo. Aduh. Nyak rumah sakit, nah, jangan ngai-ngai kan lu. Nah, kalian dia tadi dia, ya, cang ajak ngigal. Nah, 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 nah. Jegég lemah. Aji. Oh. Sakit kalau orang tangan begini. Ya, ada-ada. Apa makanya sakit awaknya? Apa orang tangan tuh? Ketomplok saté men gedé. Gawat jantungnya. Asal bocah ngigal. Ah. Jero mangku tengah menangin, Bang. Ngeband, ngeband, raganya di orang itu. Nah, udah gitu. Ah, asal cang pemain ngayah kelompok. Ah. Agaknya begenah. Ah. Jangan selalu lihat kumisnya begitu di orang itu. Ah, orang menarik. Jangan cerit-cerit gitu. Dewa yang igal gini. Ada gitu. Isiang langsing, isiang mé. Nah, angsa. Isiang jadi ini sing isiang. Nah, tetap. Awalnya. Ah. Ujung. Aduh, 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 aman. Jangan, yo. Bang, makejang syuting, oh, gitu. Met. Ada bangun di gue, mau syuting. Boleh, boleh. Kengken. Pegang telekong. Oh. Membuat nanti jadi. Ada. Sing, benung, mau sebenung. Basah. Basah. Periksa ini masih lama-lama. Ada gitu. Bolong itu. Hah? Tahu, baru tahu. Yang Tanjung, batis sange. Mekakep, jang igal. Oh. Manonor 500, mani dokter 600. Umur 100. Udah ngamelan. Ada gitu. Nggak mutus semangat. Mula siap, siaga dan ketahuan. Kalau ada tukang gamel di sentimen ya kan. Ada sentimen. Tukang suling. Hah, keren. Asal cang ngigel gemuk-gemuk bunuh. Nah, ya udah ngomong itu ngomong. Marah. Ada orang sing bersuling. Mana sing bersuling kan? Pada makenyem deh orang. Bagus ganti polon. Ampun deh. Bagus ganti polon nih. Ampun deh. Ada bagus nih. Cek saja besar. Ini sing bani ngawak. Dong, ngawak sing tadi. Nadak tinggal main. Betul yo. Man. Pada telepon ni kan depan istri berjejak ya. Jejak engké. Nah, itu komplain. Komplain engké. Jejak tinggal kan maluan ni. Tu kecap man waktu 15 menit. Ikan jani ben ke griya ke Lombok, kita nggih. Iki sangke. Jani man 3 jam man waktu. Nggih, titiang ngiring ke Belanda, kenten. Mak, iki. Kalau daweg nika nak man pijit 1 juta. Lah, kata dan. Menjemput suba. Nunas ajengan pang telu. Jani terakhir dia gitu. Oke, oke. Ada 1 juta lagi lah. Kéngkén jani. Tu Belanda lah kerja. Nggih, makin pada orang penting yang tanda kéngkén yang pada 2 juta. Wah. Belanda. Tulung atur lo jangan 2 juta. Men koné cing oleh yang ke griya nunas, koné benak-benak dia nunas, nunas ini rasanya. Ada yang nggih. Sing dia koné man biasa lagi. Ini. Nak pikir nak di griya nak sing dadi gitu, nak itu nak ngayunin banyak-banyak nak apa tunas di griya nanti. Oke. Kalau kayak mereka nunas ke griya nih. Apa ketunas? Kayak cang sapa apa? Apa ketunas? Ada nak nuan. Nyén nuan. Lomo. Nyén nuan. Kalau lacur nak muslim dan nuan. Tapi yang muslim, cek tawang dah itu, ini kalau nuan. Cang repot. Maksudnya repot ya kan? Kalau melinggih cang. Repot ini cang itu. Iya, cang ada di resi yang nak selam, doang sih di resi selam dah dia cang. Ngomong. Dong, nah, begitu nah yang kalau di resi gitu di ngawang. Tadi bunga. Hah? Tadi bunga. Nah, kayaknya cara banyak dukung sih gitu nah. Yang dukung yang doang cang kadang mau misi aja cang. Misi apa? Misi lawang jak sate. Ini demen ati asal beman ngaturang ayah di griya, di Lombok. Nunas ajengan di orang saat ini men malih. Tahu, tahu. Aku man ngebuk bungut, wuk bungut. Nah, itu nama cenik kalau ada itu. Tuh kulit cenik, besar aku aja ngerasa gitu. Iya. Biasanya cuma dari beleleng, mune-mune saat ini gedean sate di sini. Sate. Bu, yang dini Dewa Ratu. Nggih, nggih, pergina sareng sami niki nak pun wénten. Oh, boga matra durus, ya, nah. Ani niki dados, itu kan dados, gitu. Cang gaune cuma gini nih, cang oyong. Niki datang, niki dados, niki dados. Cang oyong, niki kasih mani mana sih? Oleh kemu beceleng, ani gini be siap lah sing dadi, kone oyong. Wah, ya. Ini, guys, tuh, ya. Apa badan kita? Artinya nih, sing dadi beceleng, itu ngajang gitu. Ah, gitu, artinya itu. Tadi dia ngerti ngerasa diri ini, nak itu dados, iki kan dados. Kamu lah kuncang tuh. Saking munit dia nak lihat. Bela tuh. Tuh biang. Hah? Ih, Kang Yang ya, begini sareng sami nak tasik ke manten. Cang sing wani nyemak B. Ya, yang nyemak. Maksudnya sing gitu. Artinya rasanya yakin gitu. Artinya gitu. Jangan nyemak sing gitu artinya. Yakin. Oh, ngawang yang raos. Coba jejak lo, Cang. Asal benar di geri-geri ngeraos di puri. Lebih baik cang oyong, enak. Sing bisa bahasa halus sih, kan? Bahasa halus sih. Bahasa halus kéto kan bakal mesti dol di Mesir. Lélén mula kéto, sing cara beli di Gianyar, pepeda tugela-tugela kéto. Tugela-tugela. Gil. Umah Cina di Jejil. Nika di tengkulak dangan jemak. Ija jantan aké. Di tengkulak dangan jembatan nih. Nika di tengkulak dangan jemak. Jembatan. Jemak. Oh, bro. Beda di Galung Karya. Suud Galung. Gedé jelema. Né pernah kéngkén. Pidan makarya jijil suud Galungané. Suud Galung. Oh, bunga dari jit siapa juga. Jauh kenol. Galungané. Kan sibuk ada meleh pasar. Nak tu budaya, dah. Tak tu kéto. Aku dia. Saya tadi, Bang. Juga né bujang. Ke Gianyar, bujang. Oke. Simpang dah ke Sukawati. Oh, di Sukawati. Beli nasi. Wéh, antré kan beli. Banyak. Nasi bé gulé. Oh, nak cak iu tu. Di malu tahu tak apa. Tengok tu. Man. Bu, Bu, tiang beli nasi né mangali béné lén. Jejak. Jejak kan? Béné lén, tu jukutné rotoan. Aduh. Sing kéto maksudné. Mengkeke. Artiné banting béné ya nasi ungkur, nasi putih. Béné lén. Atas kéto Pak ngomong artiné. Dia lagi léneng. Artiné kéto Pak ngolin. Tiang beli nasiné 5.000, béné lén nang-nang. Bah. Salah kéto ngomong. Béné lén nang-nang. Ini kok banyak itu aja. Mari tuan jang uli mobilé. Oké, oké. Sangrekin Dayu Biang. Emang. Pi, kuda bisa nyewa ojek, kata. Lah, jangan nyewa ojek, nampun jemput lawan mobil wong gitu, ya. Oké, terus suwun ngojek, pasien liak bilang tuh, ngojek liak kan. Lah, Iki mesti gitu. Aduh. Mau ini kumpul jam 10 tuh di pelabuhan di Karangasem, lek jam 1 ki baru teka. Jam 1 baru teka. Ngigal permisi. Tangan itu digendong tiang begitu. Yang penting kan sing terlambat, kéngkén. Iya, ada dana itu nak kalau orang munggah jam 8 pagi. Kan boleh dong munggah. Saya juga dini naik. Dia berani nak kayu munggah semua. Tapi gitu. Bang Suud punya bukan rese baru gitu. Dan kami dia sing main nonton. Dia jam nyancang. Yang kasih ngigal di griya duduk. Malah cang, dia berani munggah ngeleneng, cang lawak. Begitu aja. Sampai dia malah dia. Saru, saru dia yang ngeleneng. Tak takut kan ngigal gitu. Oh, iya, nak, lihat. Iya, nak, lihat. Kok sekarang ada orang. Oh. Sedek cang benehan. Nah, ica apa yang ada jadi sing kelaukan. Leneng. Wah, leneng gitu kan. Jadi kejar-kejar. Yang gugu gitu kan. Nah, jadi melahang ngayah, ngigal-ngigal. Nah, malah gitu. Pangusan itu mau puja mana lah. Bila dilan mau buan resan. Nah. Paksa seimu paksa. Wong segitu aja. Jadi di Ida Pranda istri nak kéné ngayuné. Mangkin dumun pepuja ben pang suwun malu niki lain-lainnya mari deh kal. Ida Pranda istri nak takut itu. Ben protesnya. Ben kan misalnya suwun pepayas sret sret. Aduh. Ida ngambil amplop. Gedé amplop. Kula dadi jago takduk, takduk. Kadang gampang ngecang. Amun wayah aku. Aduh. Ya ulah memunyi ya. Sing gitu nak ada perasaan boleh saja. Ah, sing gitu. Kan begitu anu kedua mah. Kedua. Wih, srek. Kuning kompek itu. Seratus-ratusan ada yang 20. Di luar taksi ane enggak. Aduh, Pranda, di jam matur, di nunasan, aduh, Pranda. Ampunang akeh-akeh. Nunas nggih kamiang, wis 85 sik ya. Gitu. Oh, pis bolong lelima dia nang sesari dadi. Wah, begitu. Oh, nanti pis 5 jutaan. Aduh, ini apa kini? Nggih, panten enten, Gus, nggih. Gus, itu. Aduh, kamu tahu jadi kéngkén kalau itu lo kalau ayah apa kalau ada bin gitu nah. Bang. Nggih, man. Segar bayuné ngigal jani tuh. Segar, segar, ada segar bayu. Kawan beli rumah sate lelima sih lah kan beli. Untuk gede-gede sate ini, jangan besik dia jelek nanti, jangan. Tidak. Usah. Karena itu gerak, gerak, gerak. Jangan. Ngomong man, sok sate man. Lu ngerti kalau dia naik? Keke. Tukang lempar teh sinok sama wadon lawan. Kadi gitu, kadi ini negung nah tuh. Cek, doan merasa cek, berani bisa sedek barang tuh ini. Dan yang ada nang awal, yang ada nang ngomong. Celana dalam dia yang bener beli. Aku yang ngomong awal. Nanti ngomong awak-awak. Mes aja tuh bapak tuh di warga tuh, ada nang awal, celana dalam. Aduh, jangan itu. Jangan itu, lek semar kan itu. Tuh, yang sing celana dalam dong, undang nih, gimana, undang? Celana dini, ada undang nih. Sing bisa tinggal, udah jelema sama. Nah, karena ada celana dalam, ada ngomong. Biasa, nak nerima, tuh, nak sing kena, ada cara lo, gitu, batin, gitu. Lah, kan yang ngajak ngomong, nak ulin beleng, lah. Beli, beli, dia itu beli daluman, beli itu tak meme itu bejek daluman, anak celana dalam, mau nyaring. Tuh, gitu, gitu, tuh, ini cek, ini gitu, gitu. Pergani nasinya beli dalam kamu. Tuh, otak nih, uang berpikir, ada celana dalam, mau nyaring. Saringan, jangan, ini tetep, jangan, celana mangguan, tengah. Itu artinya. Itu artinya, nak pangju. Pangju artinya, kalau saja. Saja. Ini pengertian, itu ya, artinya, kata-kata. Kéngkén. Pun uli mobil. Sambutnya ban gamelan Puspanjali. Oh, ini semangat kan gongnya di Lombok. Uli jam 4 bemekapan. Jam 4 ke rumah. Itu apa kawan ya? Ayah. Luwih kendi asti. Oh, asti. Wis ban gong gong lima. Kemarin tiang pun beli mobil listrik. Ada ide dane. Oh, ini BSC tentu tekan. Apa BSC itu? Orang BSC. Apa BSC itu? Bencong silapin cicing. BSC. Bencong silapin cicing. Dan jangan bencong sama lu mangkin. Dia mana mulu cek. Ada, ada, bukan. Oh, ada, ada dong. Iya, ada peteng besi, ada lemah besi. Lemah peteng lah, ada. Lemah peteng ada, ada. Iya, lemah. Ada peteng ayu lili. Oh, ada peteng ayu lili. Hah? Ada lemah. Slendro. Gitu. Nah, menurut tempat. Oh, tempat. Oh, cara bunglon, dija ngoyong gadang, ngoyong gadang. Gadang. Tetapi lagu kene angon kengkeng. Sing di selatan jalan ngejang, ngejang ini lagu pang bisa. Pangnya manut teken tongos. Tongos. Bener. Jangan memaksakan diri. Sing tadi. Ya, seperti yang kene-kene. Nah, sing mahal-mahal yang ada peraga. Ih, maksudnya kengkeng. 5.000 mejujuk. 5 tali mejujuk. Nah, mungkin tuh itu nah. 5 tali mejujuk. Kadang ada dewek kan di jalan-jalan. Oh, kengkeng. 5 tali mejujuk ngadep nasi jinggo di 5 tali, cang mejujuk. Oh. Apa ada kok barang patuh? Kalau orang itu bojo kotak belinya, itu mesinnya kotak belinya. Sing, yo, saru gitu tuh. Dia mejujuk 5 tali. Ini kotak itu sajang-sajang, kadang kengkeng. Eh, nggak mungkin itu, teman kan itu. Nak pergi liu di Bener. Di Lombok. Iya. Tuh. Ida Belanda istri, nak pergi. Iya. Nak dua tepuk tiang budak. Mak, dado. Kelenti. Man? Tu balik ke Bali besik. Jadi melinggih tadi di Belanda besik. Tegak meramah. Udin dari Belanda nak ipuan tepuk sing kini, jadi muda mekini. Mana dia nggak besik. Dia boleh dah dua. Aduh, pantesan Ida jegég-jegég ngablong tas. Iya. Aduh, jangan jegég. Aduh. Oh, jegég gantian mana itu? Ini pengayah, pengayah itu. Ceplos, ceplos, jegég gantian gitu. Aduh, Dayu Anom, Dayu Anom. Jegég gantian gitu. Ida prana nak tukang serasi ini masih. Jegég-jegég. Wéh, makejang mokoh-mokoh. Subur. Sing ada beras tukang banten né. Iya. Bukan kata kamu beras pejanti, pejalannya dia udah. Aduh. Asal nulis jeg gedé jang jejak. Adi jejak, jejak. Itu ngentut kéngkén. Kéngkén dia silet di dada. Ada beli proof. Kéngkén. Bop, bop, bop. Secara bom, ya. Misal kang ringgit, kalau ngicén banten pejati, kan. Cari tujuh enam kaya. Mau nalon dan biang, gitu ya. Yang melingkuh, dia sih kan bangunan, gitu ya. Nah, artinya, tak mula gitu. Apa sih banten mau ngomong? Orang nang. Iya, nah, ida prana suéca dan banyak-banyak ida né sami. Suéca. Apa? Nah, sapa jero cari dulu nak man. Meninggal ya? Ih, datang, man. Pesuang jadi kerjaan nanti bisa lekat dia. Nak mula nyelak pang nyidang lo dini ngayah. Gumin seni biarpun di Lombok. Iya. Tari apa nak kena bisa? Iya. Mula harus. Kalau jangan. Iya. Jangan. Apa tuh? Pelaku sakti. Sakti ya? Gambar nong nong neng kita nyaplok ruku. Ada. Cek asal, saya ngomongin. Nah, udah belek, mati. Ini, mulai ini. Aduh, udah nyaplok ruku. Ini bes panatik, beli. Sing ngomong, sing ada. Saya tiang aja. Unyang demen nak itu, nya nak galak perampang. Betul ya, kalau nak uling beleleng, oh, ini lemu uling beleleng pasti gitu. Oh, gitu. Yang beli je gitu, uling dianya, lelak, ada beli gitu. Oh, saja. Jadi, dia bantu pasti gitu, gitu maksudnya. Nah, tekan tugas karya yang di rumah. Cincin. Dia resi. Atur taruh. Oh, cincin. Cincin mantannya juga tuh. Cincin mantan itu. Tahu kang, sang yang kuda kalau kuda cari. Bangkit yang aturan sekarang agung. Kelihatan ayam, kelihatan bulu. Ngomong, ngomong. Aku ulang itu. Aku ulang. Lah, mulai gitu, itu ada gengsi, ini dia masih nak gitu. Jangan rekam. Jeplet. Agak, ngomong enak. Kelihatan ayam, kelihatan asu. Kulit itu seret, kelihatan. Apa ya ini? Belulang ada itu. Apa tadi? Belulang. Belulang ayam itu. Itu jeplet ayam. Seret, kelihatan ini kulit nih. Aja tuh. Mana gitu sakit kena, mana sima pada melek. Iya. Ini ayam. Kan itu nih. Patut dari lagi deh, Bang. Aja lah timpal kéné jeg saja. Yén ale uli dipotong cara turis uli di muka. Nang mabanding cara turis ponoan. Lagu cang potongan cang ini, gedé aja sekalian gedé dapat dapat. Cincin, nah tadi orang. Ya. Suba tiang ngerahin kadi rasa kebes bibih mabunyi. Yaning jaga muda kekene. Lah, kok. Kacau. Saja nama. Majudi kabeh bunguté. Sabilang wai. Gending tuh. Gending cang model perangkat. Sesai mabalih TV. Ngelah TV dia di kamar mandi, jang. Sing tawang pengumuman di TV-TV di Bali. Kéngkén? Pemangku pastika orang. Segala jenis judi di muka bumi sudah ditangkap sing dadi. Mekocok-kocokan. Bola adil. Mesaki. Eh, mesaki. Mesaki. Aduh. Mesaki sing dadi. Oh. Segala jenis judi. Kayak main yoyo jani sing dadi. Ya, sing. Nak yoyo harus kéto. Anak-anak sing dadi main yoyo. Apa ngaranné? Iya, yang main yoyo nak tangkep. Mah ya sing tangkep sing. Sing tangkep bunguté pedal srek. Ané kéto tuh maksudnya. Set, set gitu tuh. Aduh. Oh, sing dadi. Sing dadi. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Kadi rasa uling ebok kadi telapakan batis. Beli tiang ngelah. Pokokné makejang-kejang tiang ngelah. Tusing dadi anak léné dagang. Apa judul gendingnya? Apa tuh? Bangkung ngamah Balé Banjar. Mas. Balé Banjar, Mas. Ya, itu kan gending Bali. Ini India. Eh, bisa begini India. Itu lagunya, lagu India. Serulingnya suling bambu, kendangnya suling bambu. Karena suaranya rasanya berterak, karena suaranya rasanya berterak. Itu lagunya, lagu India. Senyumnya manis, penuh menawan. Karena, karena, engkau gadis pujaan. Amun tuh kan apa? Yén magending, gending ané jani-jani, nak gendingan. Di gending jaman pis bolong empat. Ané jani, ané jani. Ané jani. Oh. Kok Bali? Ané gending utah-utah. Ané utah-utah. Wék-wék, yes. Oh. Nggak ada apa, nggak ada. Ané kéné. Beli, beli, kadén saja beli, demen ngalih sundel. Beli, beli, kadén saja beli, jani singgah. Sing ada ngayahé buat hidup beli dia. Jani pada apa sikit jadi singgah. Karena beli tu sing ngayahé kurang. Cacingan beli kadén, cacingan beli kadén, cacingan. Oh, cacingan. Terus, terus. Terus nak magending. Udah cang saut dari muan beli saut. Awak mah, awak tadi nak gaduh, belo, ben mani, iya, iya. Oh, sing apa? Oh, sing bareng. Bisa ngajak ngapalan ini, berarti medem gitu. Ada apa? Lanjut, masih lagi tukar. Hah? Bin, lanjut. Ada jangan balik, ada balik, bukan kene. Balik anak wani, jalan mati ke sini. Mat. Lila lilu, lila lideng. Bagaimana? Sing dadi orang lila lilu, lila lideng. Ngomong. Loh. Ini di griya, ngayah di griya. Ini orang di peken. Mula di griya. Ini bukan lila lilu, lila lideng. Duké né video Pranda, awas sing manono becek gara-gara beli. Beli bayar cang. Usah kena jatuh. Nyén orang wong, pekaruan lila lilu lila lideng. Artiné apa to? Kata nama lu, nah. Apa artiné? Yé, lila lilu lila lideng. Apa artiné? Eh, apa artiné? Nah, apa artiné? Nyén sing nawang. Baik, kita. Tuh, kadén bajaro, kono sing. Lila lilu, lila lideng, lila ngaran demen. Lideng risekat iraga jani idup nyeneng, patut iraga seneng. Sing dadi, sing demen. Harus liang. Oh, lila lilu, lila lideng. Uli pidan kalawan jani, pang nyidang tetep demen, gitu. Oh, gitu. Oh. Uli pidan, ngayah jani, masih pang tetep iraga demen, pang tetep raga liang. Nah, sekarang ada sambung, nih. Jaja uli, jaja lina, satu, satu, lima. Jaja uli, jaja lina, satu, satu, lima. Cuk saja, no. Saja aja bungut beli sing mau pajak gitu, maksudnya. Apa kena itu, gitu, nah? Jaja uli, jaja gina, satu, satu, lima. Jaja, apa jaja? Jaja. Jaja merta, jaja ngaran saja. Saja. Uli ulat nah, ngalian madan pesaja, ulat ngalian madan merta. Jaja gina, gina kok gina. Geginané apa? Ya, lu udah gina lu. Ngigel. Ngigel. Selah kan awak ngigel. Ya uli, ya gina satu, satu iwal. Satu, satu. Satu, oh, seneng lu hari hidup. Pasti lu kita makan. Iwal. Iwal. Hidup lu yang coba ngelah, ben kita. Wah, waliang lantas. Nyén dong ngicén, kemo waliang segala ada upacara, cara jani. Bengawan, kita uli, ya, jadi nok, kadek ini. Jog mabet ibané nutut. Lu saking pranu mandi gunung. Sing mau. Ya, masih gitu. Ah. Nah, alit-alit nih. Nah. Cang pang maan masih mapunia. Ah. Apa tetujon iraga mapunia cang alit-alit? Apa ora? Mani puan bénjang pungkur bin ada kadir di sini. Pang bin iraga maan ngaturang ayah. Mapunia kén alit-alit sak maka iraga ngaturan ring itu. Yén sing iraga mamula apa lakar alah. Aduh, tuh saja. Lagi ngalah kan. Nah. Ya, alit-alit jani tugas tugas sareng sami. Mangkin tante ada dua pertanyaan. Siapa yang bisa menjawab pertanyaan tante dapat hadiah. Ampura yang mujuju Ajung dan Wih, liu nih apa pis? Ini mana tante belelenge? Siapa yang bisa menjawab pertanyaan tante dapat hadiah. Oh, kalau dia mau takon, bos saya. Itu ada tali di Lombok pintar. Kalau dia mau tanya, saya. Alit-alit, uning. Ada, Wan. Nah, kalau tahu. Jangan wawe-wawe. Begitu bisa angkat tangan ya. Akuda kuluké mabatis. Naik. Akuda kuluké mabatis, Gus. Apa? Salah. Jawaban yang betul, makejang. Menjadi tugas orang akuda kuluké mabatis papat. Ada baik kuluk lelima sing papat sing mabatis. Akuda mabatis kuluké makejang. Betul nggih? Ah, dua kali. Sira pesennya? Adi gerandong. Sekarang Ada siapé pules. Ni punyan. Kadang. Beli. Siapé medem di kiap matané? Nyaka di paon, nyaka di punyané, berbaya kiap, itu yang medem. Udah terurus tadi. Tapi kita tertampar. Wah, khusus ada talian. Sekarang, bagus ya. Khusus. Jani ada sampi. Dini majujuk sampi. Nika kejadiannya nika. Kauh. Nah, sampi melihat kauh. Dija ikutné ngoyong. Nah, yén sampi melihat kauh, nanti ikutné di duri, saya pegang sampi. Ini orang dija. Dan yén sampi kon ikutné dijané dong, empat ya sampi. Jawaban yang betul, dija ngoyong ikutné, ikutné ngoyong di duur jitné. Oh ya, di jitné dong, empat ya, jadi bilang sampai. Wow, mabar. Ben cepok. Terus, yén anak beling, apa isin basané? Adi tai, adi. Jangan, dikira sing tadi orang tai, mak orang tai gitu. Oke, panak beling. Tai. Adi tai. 100. Ya. Berapa, berapa, apa? Nasi. Nasi. Salah. Yén anak beling, apa isin basané? Jawabané bulan. Oh, yén anak beling, apa? Bu, bu, kudang bulan isin basané. Ada nak matakon, bu, bu, kudang pantai isin basané. Sing ada ngebangkung. Siapa yang berani goyang ngebor dapat 7.000. Satu, dua, ayo, terus, cepat. Namanya siapa? Ogi. Ogi, kelas berapa? 6. Kelas 6. Tuh, yang ini. Moglong itu, tapi jajan-jajanan balik. Sekarang goyang ngebor ya. Saya mau nyanyi Cucak Rowo. Dikantongin dulu uangnya. Tangan di atas. Tukang kemplung. Satu, dua, mulai. Iki, Yén kéné luung goyangé. Nah, itu bagus ini. Orang biasa. Yén kéné luung goyangé, artiné nanangé beler. Sangkal yén gotong royong jak ibuné, ubetang jelanané. Kepanané liwat, yes, yes. Sukses. Yoi. Nah, ini. Kak uli gumi ketek mendingan gending lo, eh. Oh. Ajak bungkar, ajak bungkar, bungkar, tak ada ya. Mikirin mati nih. Nah, kayak ini. Sing ada hujan, sing ada angin, ombak gedé. Iya, iya, iya. Iya. Bilang nih. Apa sih ini? Lah, kéngkén. Nemu semu. Cek ketek. Ada apa cek ketek bungkal. Kenapa ke mana? Nak segar nih. Segar, oh. Oh, iya. Minum lagi mereka dapat tidur nih, nggak tahu. Iya, waduh. Oh, kang ngatur Semar pangabakti. Oh, di jeroan gitu. Ah, iya. Nah, dia gedé, dia kan langsung kenyang manis, itu merah. Iya. Pidan apa jauh naik kan mémén? Aduh. Apa ada idang kini lekad nih. Ya, sangkal kini lekadné nawang. Nggih. Dugas 3 bulané kucit duduh. Jangan orang kucit duduh, kucit duduh mana tuh? Oh iya, nak kolot sing bisa memunyi bener. Dék. Nying. Oh. Angin ngerti, nying. Ada kenyang, jadi satu. Oh. Oh, jadi kal muspa yén boy do purana. Kéné atiné mapuja, kéto lénéng. Oh. Oh, gitu. Sebenarnya, oh, kéné nih. Nah. Oh, oh, oh. Oh. Aku mau apa? Oh. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Siapa, siapa? Di daerah pariwisata, ya itu nak gedé aja. Gedé, gedé. Jadi tamu, ya. Turis nak liu. Bah. Ini di Lombok liu daerah pariwisata. Pariwisata, aku mengejar turis itu masih pamitan audio karyo. Man. Ya, supa mana seni budaya, wah, kesenian ngidang maju, tamu lakar teka. Uling mancanegara lakar teka, man. Ini, tamu lakar teka ni, wah, tamu dia, udah di Jakarta. Nah, is, is. Bungut turisé ngliwatin cambek. Ada sing ngerti. Nih, kalau kepetang, kalau nggak salam-salam. Good afternoon, everybody. How are you today? Good. Bagus. Becik. Becik. I'm impressed to stay in Bali because Bali is very unique. Is betul. Unik. Diamond 1000 temple here in Bali. Liu. That is why temple festival a ritual conducted every very. This is the island, the paradise. Ini merupakan pulau surga. Oh, pulau surga. Halo. Tuan dari mana? What, Tuan? Halo, Mister. I'm from to California. Oh. Oh, California. Aduh. My name is John Zero. Not Mato Zero. California itu apa Kaliungu nih? What Kaliungu? Joh Kaliungu, joh, joh. Jack mau California ke Kaliungu, aduh. Nah, udah bisi kali ya. Negara. Saya sudah lama tinggal di Bali. Oh, bahasa. Bali beautiful. Not biu kayu. Biu kayu, beautiful, gitu kan, si biu. Saya sudah lama tinggal di Bali. Oh. Saya tinggal di Griya. Oh, di Griya. Ya, saya di sana belajar bahasa Bali, ya. Oh, di Griya belajar. Dan belajar ngeliat. Bah! Wéh, tadi orang tuh. Saya dengar orang muda-muda Bali itu banyak lihat. Salah itu. Salah. Wow. Saya nggak tahu. Tapi saya mau cari orang Bali. Wow. What's your name? Nah, ini Ketut. Ya. Ah, saya suka Bali, saya suka dengan lawar. Oh, lawar. Ya. Oh, tadi itu ada komoh di film. Itu film komoh. Tapi, wah, orang Bali, wow. Bagaimana? Congratulations to all you Bali. You place is fantastic. You great. What's your name? Oh, hai. Saya suka orang Bali, dia pakai baju brokat, ya. Oh. Baju. You beautiful. Ya. Tamu California. Wow. Ini apa nama? Sampian adané. Oh, kalau di rumah saya ini, nah, namanya busung menjahit. Itu jangan lain deh. Busung menjahit. Lo mau busung menjahit, namanya sampian. Jangan lain deh. Tapi saya senang di Bali, wow. Ada. Saya di Lombok di sini. Oh. Kemarin saya ke Lombok, saya ke apa namanya, Senggigi, ya. Senggigi. Oh, saya tinggal di hotel sana. Karena saya dapat undangan di Dopedano istri. Katanya ada upacara. Habis melihat itu apa, nah? Nyekar gunung namanya. Oh. Nyekar gunung namanya. Tapi saya sudah ketemu semeton sareng sami. Kerjaan subuh pagi. Suksma. Suksma. Sira wastan. Iya. Saya belajar Bali, bahasa Bali. Harus. Tapi sekarang bagaimana? Upacara. Sudah berjalan. Iya. Hampir berjalan. Nah, mari. Sudah finish ya sekarang. Kalau begitu, ya. Ya. Ya, silakan, Tuan, karena nyari ngomong sama-sama. Tapi saya mau sama-sama supaya apa namanya, ucapkan selamat untuk upacara. Silakan. Singgih Ratu, semeton titiange sinamian. Inggih Ratu, pamiarsa sareng sami lanang rauh istri. Sadurung titiang pamit, Titiang puniki ningalin puniki jagaté, menika nuju ka jagat Bali, ya. Nunas iwang ganampura. Ring sajeroning pamargi titiang atur ayah kabaos babondrés menawi wénten ratu. Inuk lungsur iwang gumanti. Tata basa. Waos punika tunas titiang. Duaning tambet belog tiang kaliwat. Kadasar antuk agung manah waluya kadi kunang-kunangan arum sasih. Punika sané anggé titiang pangabakti ring Palungguh sareng sami.